Prima aprilis. No i wnet już napocznie się nam kwiecień, ten szgryfny miesiąc, bo to i wiosna już się przykulwitała, mamy mortwychwstanie naszego bąbuczka i ten kwiecień no pocznie się jak zawdy od prima aprilisa. Godałem, że ten zwyk takiego cyganienia, kminienia, bajslowania, każdemu coś ich nabłozny, no chichrania to się wziąnie se od starego pierwie, se ci od tych starożytnych Rzymianów. Oni ci fajrowali na poczęcie jej roku gynałe 1 kwietnia i do bestuż wtedy byli największe uciechy i rumraje sprowiane do tego ichniego bożka śmiechu i uciechy. A u mnie to rozczasu było tak. Wlazł jakieś ich ziepko i to nie do chałupy, piera się do swojej izby i wiecie, mało mnie piero nie prasku, wystopcie się taki sztelung, ta kolaga. Na stole żbonek z rychwicznym bąkawym, kole tego lampu ze koniakiem, na terynie porazortów kołoca izisty, pokrono szynka, deczko inkszego łuszczu, jajca we kielunkach, takie wiecie jak mumrot, blank na miętko, kiszczone ogórki, jeszcze zaprawione zajączeki, lisowki i szampinioki, a wszystko to rychtują dwie gryfne dziołchy. Jezder kusie, jakie gryfne, szykowne i wizgirne. I blank ci nasia nic nie mają, krom takich szlajfków na tych pełnych szóstkach i jednej cieniuśkiej szlajfetce, tam moja świekra nosiła barchany. I takie blanc czekoladowe, czarne włosy aż do ogibów, no net aż do życi. Ludzie przeca to rozumiecie przyjść, wyparfimowane, frisznie woniące, choby dopiero co ze bady wanny wyleźli. Panie Eugen, padło ci jednak umie ta większejsza, a co byście się tak za mną przodzi winszowali? Kafy, jeśli ty? No, może być ty, dziocha go Don Blanc po lekutku zerum, opaternie, bo przeca nie taki szóst i w życiu wziął, co by wszystko chciał orot, mombaży rot ty, bo po bonkawie mi się druk go. Łoby się ku temu tak szykownie gibią, oby te, co to, wiecie, bez lato startują we konkursie tej mis potoplanej oberhemny, no czułek ci się oby jakiś ich beduin we tym jego seraju albo haremie i łoro sucho przyszedeczko dosia, a sam ze drugiej izby brzescy moja Elza. A weź ustoj się durgapcyć we tak gipsdeka na prańcu pieronowy i no bierwasz korni podwilna richtuje śniadania i se targaj ze tym praniem na góra. Orostyż odezwała się jeszcze moja świekra, co by i przy szczewikach szplacki zasznurować i sknoutlować. A oci medikował i że fajniście mi się ten dzień napoczną, te jakosik inakszy, grytni, a samoż od rana zmierzła baba ese ku temu jakosik robota, kiedy oci miał zawdy rot, jak grace i szłapy mieli pokój, a goła Blanc myśleć nie musiała. Gryfny dzień, ale jest gryfny dzień, ty giździe diosecki, wyrcy za Andrzeja moja Elza, przetam dziś szykowny prima aprilis w tym amlasie. Cóżeś ty miarkował, pomboczka ześ pod kolana obłapił jej, no ci mole mamy w głowie tej starej purcie. A go dają stare ludzie i że prima aprilis to ci był gryfny i szpasowny, wicny dzień tela, co można nie dla takich zwiekowanych jak ja. No a teroski muszę się dopowiedzieć, że bez matnicołki prima aprilis to ci ślązoki by studierowali. A było to tak. Wesołkie 40 dni po zapustach był zawdy srogi post. Ludzie wtedy mieli jeszcze go wezocy i tak naisto jedynym treściwym jodłem byli ryby. Chytali ci te fisze belekaj, jak już ci Blanc woda odmarzła. Jeden poradził inkrzynie i tak ci się roztryfiło 2 kamratów i jednego. Emil, a coś cię tak we basisku wercy, nie pojodesz dziś, albo co? A pojod, jak nie pojod. Chciałek ci na koszmalowym sublu szczuka, chciałek ci ją taką, chyba godom ci ze 2 metry miała i ku temu kapera, który miał całkę 15 kilo i wiesz, jak to beczko. No, toś miał richtyczny, szczęsny falba do ten drugi, bo ja zaciep, wiesz, wędka i wytargał jak narwiech Cindapa 750. To nie wie to chodem, że to był niemiecki motocykl bez wojna. I a ten motorad miał ci jeszcze oświecono funtla na rękierze.
Ronie, aleście sam z cyganiu padłem. Cinda w 750 ze oświęconymi blędzą, siedzącą blędu, przeco to blank nie jest myglis. No dobra, zdziebko z cyganiu padł na to ten drugi. Wiesz, jo tyś, no ale niewiela, bo do tym pierwszy kamrat. To wiesz co, to ty ściepnij ze tego kapera ze 10 kilo i 1,5 metra ze tej szczuki, a oci na isto zgasza ocia te funkcje. I od tego postnego cygaństwa napoczło się te cyganienie naokoło sam na Śląsku. Każdy gminiu, każdy cyganiu, a najbardziej to przecam już wiecie, to rybiorze. Oj, więc pnioku.